Иштта проблемаш ю-кх балахь, начальнико дог кӀетош. Им дог кӀетар дац, хьуна дог кӀетар хьан долу, хьо балар чу ма веана хозяйко, прогулки даха-те, Эсамбаева, Грозный молчухула дуьйладали-те, цхьана ресторанехь хӀума кхалли-те, просто гӀад амал кхачийнакх. А вала и аьлла, ӀатӀийна балараш тхо чохь хӀун ду хаьий хьуна? Хьо чу ма веана, лулара подружкан шуба эцна, суна а езий, 15-й айфон араяьллий, вай машена хилча дика хир дарий, вай цхьана курорте дахийтий, просто дог кӀетийна вуьйш ву хетий хьо, чу ма веана, чам боккху хетий хьо? Иза дукх, иза дукх. Собар де, Адам, хьо а ма вара зуда ялийна, хьан яц зудчуьнца проблемаш? Ас сайн проблемаш шел олу вуй де решить йо. В смысле? А, муха решить йо шел олу вуй де? Короче, шел олу дӀавоьду, полный бак дац, 95-й бензин ду-кх. Иза хилалц по городу, хьан яй музыка латий, тахкара, тахкара, хьехка лохо чуьрчу наб кхеталц. Цу наб ма кхеттанехь чу воьду, Ӏуьйранна иза сама яьлла, цунна хьоьга цхьа ала дагадогӀучу моментехь юхане ара яккхо, йисан йолу ах бак бензин дӀайоккху. И дӀадолчу хенахь юха а шел вуьду 95-й чу луттахь. Кхетий шу? Иштта дӀай яккхо. Машена ю шу? Машена хилчам хӀун дара? Вай материнский капиталаш вайна хӀунда делла ду, дӀа чу тоха, хьан эца машенаш, арахь гӀаш шеллуш ма лела, машенахь шелли лела, цу чохь бензин доттий шел дӀавоьду, шелара вахьа вогӀуш дӀалела. Ва! Ва! Ва!